Kumshi benta ban aimen sim bat penslur ki kun samla ka tem riboy ka RBWF paham lapong paham so 3 unit kalapli perda menta kasngi ka arpeu tarik benai naitung arajar arpulai ya kejingile kai badminton ka bolong hapo SSCM Indoor Stadium Downgate nongpo. Bat ukongsan hakani kasngi ulalong uba liendar nongshli bat usembut kongsan uba bawan marwen. Ha kejinge don rekat lang presiden kanongpo circle uba Alberto nongsin bat baru ki member jong kani kaseng. Haba ai jing keren do kongsan hakani kasngi ulakan 7 regi kun samla ya lekai baki dai ben pendan kam hok ela kasap kapong kaba ublei ula ayaki. Jadi hak pertama saya. Hasil korban tentunya diusung dari korban kecil. Banyak krim. Hilang jam. Alas. Kumama. Kebab pertama itu kan apa? Jam antara kompeten championship. Lada. Diberi merah. Kebab. Dan boleh berdoa tidak apa yang apa mana jom kene kebab kalau tournament yang mungkin anda lagi jangan nampak pada pentingnya yang dan today Chairman pergi sana juga highlight yang menteran hanyalah di Presiden Sembor Lampungnya jangka pemelakuan konstruksi ini. Saya today jadi Sports Secretary di bawah Marweng sebagai Nada Center Body RBWF. Saya today lima Wendra Kusni sebagai Assistant Secretary Nada Center RBWF. Saya today jadi mengisi mentah di rapor saya don lang di rapor bang yelek kai dia kena badminton langit stem tidak khat dengan lalu kemudian